bisa dijelasin sedikit nggak sih Kak untuk air untuk mendidih itu apa? Nah, air untuk mendidih itu program salah satu program yang bilang bisa dapat mendidih. Jadi air untuk mendidih itu kita memiliki program di mana sendiri mengeluarkan semua air untuk masjid, Salam kelelep untuk kita semua warga Cilacap. Mari Kudus, mari Jepara, mari baik efisiensi. Kia bisa ke main-main banget, anyar-anyar maning, langkah lawan pokoknya. Setiap baik pokoknya bisa efisiensi ke langkah lawan. Oh salah seribu teh, anak toilet teh, anak